Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Enjoy. Happy birthday. Bye. Ayong adlaw sa inyong tanan diha, nga pamangkin ko o kapatid ko nga nag-birthday. Happy birthday pang. Maayo unta nga tagaan kag taas nga kinabuhi o daghang grasya. Magmalipayon kasi mong birthday karon. Salamat kayo sa imong pagnari sa amo. Happy birthday na lang. Pamangkin ko, salamat kayo sa inyong pagsuporta sa inyong ginikanan na nag-birthday. Mara na. Hi, Pang. Asa man na? Happy Pang gani. Hi, Pang. Happy birthday. Hi, Pang. Happy birthday. Happy birthday. Hi Tia, happy birthday. Daddy may reglitson. Pajikas lang. Happy birthday. Happy birthday, Chang! I love you! Tagan po ang taas-taas nga panahon. Happy birthday, kapatid. I love you. Bye-bye. Hi Tia! Happy birthday! Birthday ya! Love you! Hi, Pang. Happy birthday, Pang. Asa pakal na to ron. Happy birthday, Pang! Nagili ko Enjoy sa iyong birthday, ha? Nagay ko glitson. Tagay kong litson tiil. Hi. Happy birthday, Pang! Sana maligaya ka sa iyong karawan. Bigyan mo kaming litson tiil. Mag-enjoy ka na. Mag-enjoy ka sana. Hello, May. Happy birthday. Sana nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Kung saan ka man, di ka na namasyal dito sa Tarlac. Happy birthday and more blessing to come and more love life to come. I love you. Happy birthday again. Thank you very much to all your support, my family. And God bless you. Hi Ate Pe, happy birthday. More blessings to you at sana umaba pa yung buhay mo. Ate Pe, maraming salamat po sa lahat ng pinapakita mong maganda sa amin at sa lahat ng tulong mo sa amin. Hindi mo kami nakakalimutan at lagi mo kami tunuturing kapamilya mo. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat. And talagang happy birthday, 60th birthday. Love you. Hello, Per! Kumusta na kayong lahat dyan? Happy Happy birthday! birthday! Happy birthday! Ilan taon na ba tayo? Ilan taon ka na ba ngayon? 60! 60 na daw pala. 60. Akalain mo, parang 59 and 10 months ka lang. Nakakamitin. Alfred! Kumusta na kayo dyan, mga kapatid mo? Oo. Enjoy yung araw nyo, ang kapanganakan ng anak ng nanay nyo. At maging masaya ang lahat ng nandyan. Okay? Happy birthday! Ikain mo na lang kami, Alfred. Oh, Happy birthday! ikain nyo na lang daw kami, sabi ni Mother. Bye-bye! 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 Tara. Happy birthday, Hapon! I miss you, I love you. Birthday, Ma. Enjoy sa iyong birthday. Kahit malayo ako. I love you, Ma. Happy birthday.